Hanta tudoù, ma n'oc'h ket kat da choaz etre fourmaj ha dibenn-pred, 'm eus un diskoulm muitoc'h. Herie omp 'ba Rianteg, 'ba ti Géraldine, da fardañ un cheesecake. Ken diouzhtu, Tangi. Salut Géraldine. Salut Tor Clarisse. Mat a jeu? Ba ya, fiskal hag ur chech. Me ivez. Herie vo fardet un dra bennaket. Ur cheesecake. Cheesecake, ur wastell fourmaj. Ya, just a-walc'h. Me a ya da ampliain gwispid hag ar vro, hag caramel get amonenn sal. An dra hag ur chech da lakaat ar cheesecake. Lakaat ur forn de dommañ Ya, neuzen 41 dere e vehe mat. Tangi, deus 'ta. Ha goude? Eh ben, ni a yae de zidrorain 80 gram amonenn. Neuze ra 80. Ya. Avec lakaat de deux e bar ur gastelodenn. Mat. Ah, tost. Eh, eh. Manque pell. Goulet teus? Mat eo. Rik. Rik. Mat eo. Bar ar gastelodenn bremañ. Mesket e vo get Gwispin hag ar vro. Ya. Neuzen ma peus c'hoant ar memes mare fleustrain 200 gram gwispin hag ar vro, ma devehe. Ok. Avec ober foñs ar cheesecake. Mais se vo meskañ amann gant Ya, amann, quoi. Ya. Ben ya, ar sucre. Ah, peogwir omp ekipet mat, vo gwelet gant ur voutailh. Bon. Normalement, e vez impliet spéculoos kentoc'h. Ah ya? Équipé cheesecake Ah, blom de bras rez gant... A Vro-Saoz, mais benafin, traoù hag ar vro a zo hag ur chechevel. Galaret ampliainer mécanique ne monsieur mécanique ur bet ar ger. Mécanique Bah, avec titre de draillan, ouais, de, ouais, draillan, ouais, chete. Ha pet gram zo bar pakad se puis vo 200 gram. 200 gram vel la, vel la ket. Te war ar pezh 'meus c'hoant d'or, Tangi? Non, vo ket. Ok. Allez. Monsieur. Tout pezh a gouezho a-gostez a vo 8 ans. Mais l'air d'or du Menam, menam, menam. Menam, menam, menam. Neuzen maretor mesken an deiz. Avec lakaat ar lor e foñs ar plat a zo amañ. Zo amañ muiañ-mañ. Ok. Dommage ne vije ket c'hwezhet gant ar c'hameraioù. Neuze ni a ya da lakaat an dra-se e foñs ar plat. Allez d'an Ya. Ha memes ur benveg, il a dechu ur benveg ispisial avec normalement keginai. Un tokte. Mais an dra-se a ramat avec Ah, ok. lakaat an touez Ret eo Sur poeñv touez, war, ya. warnañ, quoi. e pep lec'h. Ret eo ingalañ, quoi, fait. Ya, ya. Ok. Ha peut-être chet ober toull. Toull eo. Ah non. Piv en deus debret ur gwaz ur Oui, an dra-se zo. Mankout a ra unan peut-être. Bon, lakit kentoc'h 400 grammat. Je sens cette d'ober. Ba, ben e fil. Ne vern. Ah bah oui, bravo, hein. Effet du sang a zo monstra an dor. Ok. Bravo. Bremañ, maretor lakaat an dra-se er yenerez. Da vezañ E-pad an hanter euriad. Ya. Ah ya, memes Ya. Ok. Ya, ya. D'or para? Mose, tout an traoù a zo stanket mat. Bon, il y a de meskein an traoù, ni on eus affaire de 80 gram bleut, Bleut. 200 gram sucre, An iaia de mescain andraseu get ar fromage fresk. An iaia de vechkain ar fromage a mosseux dija. Pet gram. 50 a 30. Ya. 8 gram. Oula. N'eo ket kalz. Ben non, de chekel. Ok, hag ar chech. Ne 200 gram sucre n'eo ket un tamm ouzhpenn. Ya. Hag ar fromage fresh ne vez sucré d'arok. Laurent. Rik. Rik. Tu dois rendre Pe dousik. Des monsieur. Ah, vraiment, Pierre. Ah, ya. Ya. Mais du loyat bien. Ah. Ya. Cheta. Extra. Eh ben, tu es a chu. Ah, vraiment, il y a de chemerandro. Ar plat a zo ar yenerer, hag dam sonj, an anter ariad a zo bet tremenet dija, non? Dam sonj ie, ya. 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 Presté. Kage. Preston? Ya. Ya, ya. Eh ben, vraiment, il y a de l'acadandouez de Chuilaine Doucik. Doucik. Ya, ya, ya. Grande grave. Mais comme est-ce que de ma défonce. Ah mince. Jean-Marie Bon, a rabadé en kouad nehi mesklamat beke de fonce. Ça la tête. Eh ben vraiment, il y a de la catandrasse airform. Evit poahain ipad tri harder. Tri harder. Tri harder. Quant à en 30 degrés. Bon, bah, Madé. Ya, chemeze pad un dever er yenerez, un cheesecake, dam sonj, Madé de vout klinket bremañ. Ok, allez, me a glinko an hi. Bah ya, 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 sein. Gant caramel. Petra va fel skuivañ. Allez. Hey! Vous êtes d'Aïdaben? Ah, mais a oan. Bah ya. Faut les tester en vue. Ah oui, de chui. Ya. Dites de beurre lipat. Poultron... Pepter pe... Ya. Hein? Poultron gwastel. Te eus un dra mon kouet. Petra. Petra. Et ça divoul an. Ah ya. Et de verdrasseux, juste à l'heure. Ok. Dara. Rayo. Amant, diwalet, tom. Ah bah non, je suis à faire. Divar. Eh ben, Yeah. Merci Brasdi, Géraldine. Oui bah merci, merci de revoir. Bah dame de Zebain. Dame de Zebain, hein. Ya. A keno a wechal. Keno tu joues.